L'antisémitisme se manifeste pour ce qu'il est. Miliadou a dû doit bodet der danoz et brochal euget gant an oberou a eneb d'ar yuzevien. Milpem kan e oan amman e Brest, bodet egou a oa beie e Roazhon, Gwened, an Orient, Sant-Brieuc, e Breizh e oan tro c'hwec'h mil. C'hoant gant ar manifesterien, seve la eneb d'ar racisme ha d'ar gwalziforioù a bep seurt. Men n'on ket adu, ma mignonnet n'in ket adu kenebet, hag ezon meneus en emstrola evit lavar UL ar pez ar somjan tout dud. Saint-tout a reer ur c'hwez fall vro o ton hag o sevel vro a se zo dangerus. Dangerus evit an demokrasiez, dangerus evit a frankiz, a gredo d'an dud ober un drabenag evit tout ar citoyennet deus bon France, deus Breizh evel just, mont war a strejou evit la route, n'et ket adu tamm gant pez a c'hoarvez vro. Difen talvoudou a Republik oa gerstur an nozvezh.